Hai, lihat teman-teman. Di sini kita menemukan banyak sekali macam-macam mainan. Ayo kita angkut ke truk oleng. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada mobil kecil berwarna biru. Kita angkut ya. Dan ini mobil dump truk berwarna hijau dan merah. Ada bus tayo besar. Berwarna hijau. Ada pesawat. Mantul. Wadidaw, wadidaw. Di sini kita menemukan mobil Kopassus, teman-teman. Mantul, mantul, mantul. Ada bus tayo. Ini namanya Rogi. Berwarna hijau. Dan ini Gani berwarna merah. Ini Lani berwarna kuning. Dan ini Tayo berwarna biru. Keren. Ada mobil balap, teman-teman, berwarna biru dan hijau. Oh, SPJ guys. Gila, hijau keren banget. Kita angkut.
Ada pesawat juga teman-teman. Ada helikopter teman-teman. Keren. Dan ini mobil polisi. Ada mobil patroli polisi. Keren, keren, keren. Mantul. Ada mobil Jeep berwarna merah. Keren sekali teman-teman. Ada mobil Lamborghini berwarna merah juga. Dan ini eskavator berwarna kuning. Kita angkut semua. Wow, muatan kita sudah penuh. Terima kasih teman-teman. Ayo kita berangkat. Let's go.